Джызӕлы Мамсыраты ӕфсымӕрты ӕмӕ Торчынты уынгты хӕрзӕрӕджы рауагътой ног дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Цӕрджытӕ уымӕ бирӕ рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ уыцы удӕнцоимӕ сӕмбӕлдысты зындзинадыл. Куыстыты фӕстӕ уынгты фӕндӕгтӕ заууат уавӕры баззадысты. Нӕдӕр дзы адӕмӕн, нӕдӕр хӕдтулгӕтӕн нӕй рацӕуӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. Кӕй бӕрны сты фӕндӕгтӕ ӕмӕ сӕм кӕд базилдзысты, уый базонынмӕ Джызӕлмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ацы фӕндагыл зынтӕй ацӕудзӕн куыд хӕдтулгӕ, афтӕ фистӕг цӕуӕг дӕр. Мӕйы размӕ дзы раивтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Фӕндаг иууылдӕр ныкъкъахтой ӕмӕ асфальт скалдтой. Ныр дзы хурбоны дӕр цъыфӕй ацӕуӕн нӕй. Арӕх-иу дзы ныссагъд хӕдтулгӕ. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр-иу сӕ бон уыд хуымӕтӕг дзабырты дӕр ацӕуын фӕндагыл. Ныр дзы цырыхъхъыты дӕр зынтӕй ис ацӕуӕн. Уаргӕ бон фӕндаджы уавӕр бынтон ӕвзӕр свӕййы. Сывӕллӕттӕн дӕр ахӕм фӕндӕгтыл скъоламӕ цӕуын ӕнцон нӕу. Ныр мӕ сывӕллон мӕ сабын чъизерды. Йӕ сывӕллон ма рарвитӕнт хъӕуыхицау мын цъыфыл. Такси нӕм нӕ цӕуы. Нӕ нӕм цӕуы, шофертӕ хыл кӕнынц. Йӕ мӕ бинонтӕ къахӕй амоны хъуамӕ цъыфӕй ацӕуа куыстмӕ. Мӕнӕн такситӕ нӕ комынц. Торчынты уынджы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд раздӕр сӕ фӕндаг сӕхи хъарутӕй сарӕзтой, уӕд йын ныр сӕ бон ницы у. Ӕмӕ ахӕм уавӕры Джызӕлы ӕрмӕст Торчынты уынг нӕу. Мамсыраты ӕфсымӕрты уынджы дӕр хӕрзӕрӕджы рауагътой ног дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Уыцы куыст дӕр дзӕвгар ныддӕргъвӕтин цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Почти ӕртӕмӕй размӕ байдыдтой ивын. Мӕ сӕ скъахтой, мӕ сӕ иу дзӕвгар афтӕ ныууагътой нӕ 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 арӕзтӕй. Стӕй уый фӕстӕ кӕддӕр иу мӕйы фӕстӕ ныппӕрстой пластмассовые трубатӕ. Мӕ уӕддӕр афтӕ баззадысты иуцасдӕр нӕ ӕмбӕрстай. Стӕй нӕм уый фӕстӕ кӕддӕр-кӕддӕр мӕ сӕ фӕндаг нӕм дзӕбӕх уыди. Нӕхӕдӕг фӕйнӕ тъисиры ӕрӕмбырд кодтам, мӕ хор ныккалдтам, мӕ нӕм дзӕбӕх уыди, стӕй ма дзы асфальт адхудтӕ дӕр фӕкалдтам. Мӕнӕн уый фӕстӕ скъахтой афтӕ, мӕнӕ сызмӕстой фӕндаг, мӕ афтӕ ныууагътой нӕ нӕ идӕй. Мӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, ома скӕндзыстӕм ын. Мӕ сӕ сраст кӕндзыстӕм, хур ныккалдзысты, фӕлӕ абон дӕр ницыма ныккалдтой. Фарстайы фӕдыл адӕм ацыдысты хъӕуы администрацимӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕтӕлты куыст кӕронмӕ куы рхӕццӕ, уӕд сын ныфс бавӕрдтой, дыууӕ къуырийы фӕстӕ фӕндагмӕ кӕй базилдзысты. Фӕлӕ ныр рацыд мӕйӕ фылдӕр. Ногӕй адӕм хъӕуы хицаумӕ ацыдысты сӕ курдиатимӕ. Хъӕуы хицаумӕ бацыдтӕн лично мӕхӕдӕг знон. Мӕ бацыд, мӕ йӕ рацыд иу уыдысты, афтӕ мын загъта, хъӕуы сӕрмӕ иу нӕлгоймаг ӕнхъӕлмӕ кӕсы как раз по этому вопросу. Мӕ цалынмӕ фӕстӕмӕ цыди, уӕдмӕ ӕз мӕ хъуыддӕгтӕ уым арызтон, мӕ мӕрйӕфта уым бадгӕйӕ мӕ зӕгъын, цӕй дзӕбӕхӕй мын исты зӕгъдзӕн, ӕмӕ, дам мын афтӕ загъта уыцы нӕлгоймаг, карьеры цыдӕр аппарат нӕ кусы, мӕ куыддӕр скуса, афтӕ ницы проблемӕ дзы уыд, прям завтра начнем. Кӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ у адӕмӕн сӕ фарстамӕ сын ӕргом кӕд аздахдзысты, уый базонынмӕ фембӕлдыстӕм хъӕуыхицау Дойаты Аслӕнбегимӕ. Куыд нын бамбарын кодта, афтӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ Мамсыраты ӕфсымӕрты ӕмӕ Торчынты уынгты фӕндӕгтӕ сты районы бӕрны. Фӕлӕ хъӕуы администраци йӕхимӕ уыцы хӕс райсдзӕнис. Ныфс нын бавӕрдтой, хӕстӕгдӕр рӕстӕг фарста кӕй аиуварс кӕндзысты. Райсом иннӕ бон цы куыстуатимӕ ныхас кодтам, цӕмӕй уыцы фӕндӕгтӕ алӕгъз кӕной, цӕмӕй дзы хур исты ӕркалой, цӕмӕй адӕм ма тыхсой ӕмӕ хъӕууынгтӕ мӕнӕ куыд вӕййынц, афтӕ конд ӕрцӕуӕд. Асфальт дзы конд нӕ уыдзӕн, фӕлӕ йӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хуыртеттӕй алӕгъз кӕндзыстӕм, адӕм нал тыхсдзысты скъолатӕм, рӕвдауӕндонмӕ, сӕ куыстуӕттӕм, цӕмӕй цӕуой ӕнӕкъуылымпыйӕ, уый бацархайдзыстӕм. Хъӕуы администраци нын фидарӕй загътой, нӕ бон кӕй у ногӕй цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ сбӕлвырд кӕнын, хъуыддаг арӕзт ӕрцыд ӕви нӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.